Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар өркөн өй диэн билиини тургутар оонньууну көрөҕүт. Онон ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү доҕоттор, муус устар ыйбыт хайы үйэ үүннэ, айыыһыт ыйа. Онон биллэн турар халлаан лаппа сылыйан, саас бэйэтин кыаҕын дьэ ылан эрэр. Онон бука барыгытыгар эҕэрдэ, халтараантан сэрэниҥ, онуттан билигин сааскы халлаан диэн тыал куус, онон наһаа чараастык барымаҥ, ичигэстик танна сылдьыҥ, харыстаныҥ диэн сүбэлээн тураммыт оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Ааспыт сырыыга биһиэхэ бу сүрдээх сахабыт сиригэр диэххэ наада. Үлэтинэн-хамнаһынан киэҥник биллэр Основа диэн тутуу тэрилтэ үлэһиттэрэ Вячеслав Павлов кини бу тэрилтэ материально-техническэй хааччыйыы отделын исписэлииһэ кыттыбыта уонна кини эмиэ үөлээннээҕи коллегата Максим Андросов. Андросов. Эди. Онотон Максим үлэтинэн бу командировкаҕа барда диэн буолта. Иннэ гынан дьэ Түргэн соҕустук киниэхэ дьэ солбугу була оҕустулар. Онон дьэ бу эмиэ основа тутуу тэрилтэтин генеральнай директорын сүбэһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта Юрий Тимофеевич Попов кытта кэллэ. Эҕэрдэ. Дьэ, это Юрий Тимофеевич. Аха, долгуйаҕын? Кыра бар. Кыра бар да? Аха. Ону дьэ бу үлэҕитигэр хайдах буолла дьэ ыксал да буолла дуу кими ыытабытый Максим оннугар диэтилэр дуу эбэтэр Эн бэйэн тылланныҥ дуо? Бэйэм тылламатам. Ас даҕаны эдэр оҕоттон эдэр буол. Биһи коллектив основной эдэр оҕолор. Онон булаана өйдөөх оҕолор элбэхтэр. Онтон булаана үгүстэрэ кыбысталлар. Онон миигин бу эбиэскэй былаас кими элбэхтэ иитилээх оннук олорбутун хаамай оннук олорбут үлэһит буоларым быһыытынан Оннуттан онукка вопрос кэлэттэн кэллэҕинэ баҕар ордук эн билиэҥ диэннэр ыыттылар. Амбразура. Амбразураҕа. Да, үчүгэй. Онон сэргэхтик оонньуохпут. Үнүргү оонньууга уолаттар бронза мэтээли этэҥҥэ ааспыттара. Уонуттан үрүҥ көмүс мэтээл икки ыйытыытын хоруйдаабыттара сөпкө. Уонна бүгүҥҥү билиҥҥи туругунан кинилэр биир даҕаны көмөлөрүн тутта иликтэр. Сөп Онон дьэ оонньуургутугар бэрт суох буолуоҕа. Чэпчэки да буолуоҕа, сэргэх да буолуоҕа. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оттон өркөн өй оонньуу саамай чугас доҕотторо биллэн турар Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ. Итиэннэ награда.ру диэн тэрилтэ баар. Бу манна эһиги туох баар баҕарбыккытын барытын оҥотторуоххутун сөп. Мэтээллэри диэн, кубоктары диэн, хаартыска рамкаларын диэн туох баары этэргэ дылы саха саха хатаабыт санаабыта барыта баар дойду. Онон биһиги доҕотторбутугар махтаныаххайыҥ. Инньэ диэн тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт. Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕойуҥ ол курдук муус устар 10 ахсыс 19 күннэригэр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар улахан саҥа испэктээкил буолаары турар. Ол курдук саха политическай деятелэ Гаврил Иосифович Чиряев туһунан олус үчүгэй испэктээкили де туруордулар, бэлэмнээтилэр. Бу испэктээкил саха народнай поэта Наталья Ивановна Харлампьева суруйуутунан итиэннэ оттон туруорааччы режиссер Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Руслан Тараховскай. Онон бу күннэргэ муус устар 10 ахсыс, 19 күннэригэр Саха театрыгар сылдьаргытын умнумаҥ сүбэлиибит. Олус үчүгэй испэктээкил буолаары турар. Онон биһи ыйытыылаахпыт эдэр ыччакка көрдөрүөххэйиҥ биһиги ытык киһибитин Гаврил Иосифович Чиряев мөссүөнүн. Уонна ыйытыыбыт маннык. Гаврил Иосифович Чиряев Саха сирин ханнык куоратыгар аат иҥэрбитэй? Өйдөнүллэр ыйытыы. Сөпчө Варианнарбыт Алдан, Мирнэй, Нерюнгри, Айхал. Мин Нерюнгри буолла. Нерюнгри. Туох былырыын Чиряев 100 сыла буолбута. Она Нерюнгрига туох мероприятие бэйэтэ буолбута. Она ыһыах ыйым буолбута. Она кэргэним били туох үлэлиир администрация куоракка. Онно өлбөх паар мероприятие хайаабыттар аны видеоын көрбүппүтүм. Аны Нерюнгри кини туга кини туппута диэххэ Нерюнгри 75 сылаахха тэриллибитэ. Орону бу Гаврил Иосифович Чиряев бастакы обком бастакы секретарь үлэлии олорду. Онон кини уолун сөп. Биир мнениелаахпыт. Биир мнение. Сөп, ол гынан баран ыйытыыбыт Гаврил Иосифович Чиряев ханнык куораты туттарбытай диэн буолбатах, ханнык куоракка ааты иҥэрбитэй? Иҥэрбитэй. Нерюнгри. Нерюнгри. Би Нерюнгри диигит. Тоттура кырдык толкуйдуохара. Юрий Тимофеевич. Кырдык толкуйдуохара. Миирнэй эрдэ тэриллибитэ. Биэн алта сэгин лаха. Онно кини кини короче хаҕайрин халайбыт сыллар эти ровно Нерюнгри куорат тэриллэрин саҕана халайбыта. Ону тэҥэрбит буоллаҕына тэҥэрбит диэн иҥэрэрэ обычно ким хайбыла. Верховный Совет деген иҥэрэр. Иҥэрбитэ диэн Оттон Нерюнгри диибин. Хайдах? Оттон мин эмиэ Нерюнгригара хайыбын. Көмө баар. Көмө туһунан мин эйиэхэ эппитим дуу, Юрий Тимофеевич. Тирэх көмө диэн баар, право на ошибку диэн. Уонна өссө биэһин биэһин диэн баар. Биһи пока Нерюнгрины дьиһаныбыт, онно көмөбүтүн харыстыы сатыыбыт. Көмөҕүтүн харыстыы сатыыгыт. Көмөҕүтүн дьиэҕитин илдьэ барыахыт ол кэннэ. Булун сөп, булун сөп. Оттон хайтуунан кайдакка алдын эрдэ эрдэх тэриллибитэ. Турут незаметный диэн поселок этэ. Алдан онтон кэнники алдан буолбута Миирин Мииринэй. Алмаас промышленноһын айдытыгар, конечно, был ким Гаврил Иосифович улахан өҥөлөөх. Ну, иҥирии. Чэһэп, бүтэһиккэ хоруйгут? Нерюнгри. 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 Видеонан Ыллыбыт. Ылабыт дии. Эбити. Ылыхха. Аха. Или биэн-биэн ылабыт. То мин Нерюнгри диһаныбын, ана если биэн-биэн диир буоллахына Нерюнгри уонна Утарбаппын, если көмөн ылар буоллахына. Айаха, баарыха. Чэ. Ибили. Арыстык. Биэн-биэн дигэр улахан туох Көмө буолбатах. Көмө буолбатах. Мыынан бардыҥ. О, мыынан диэн буолбат. Аха. Олор Улаханы көмөлөспөт. Улаханы көмөлөспөт. Биэн биэн 50 на 50. Ото баар манна нерюнгригит бара алыы диэччи. Оны э баҕай олохто нерюнгри буутаға биттиэх. Чэ, биир, икки, үс хайыбытый. Көмө алаҕыт этэҕит. Вячеслав. Нерюнгри. Нерюнгри. Юрий Тимофеевич. Нерюнгри. Нерюнгри диэни ылабыт диэтилэр, көмөнү туһаммаппыт диэтилэр. Кинилэр бэйэлэрин ол бырааптара. Онуттан хайдах да хайыр кыах суох. Аха, кинилэр бэйэлэрэ ол бырааптара. Баһаалыста компьютерби сөптөөх хоруйу көрдөр. Гаврил Иосифович Чиряев Саха сирин ханнык куоратыгар аат иҥэрбитэй? Самый сөп Нерюнгри. Эҕэрдэ Нерюнгри. Аха, маҥныттан атыннык ааттаар гыммыттар эбит. Аха. Хайдарыттан чэ нууччалыы дуу, эбэтэр чэ арыйда атын ааты биэрээ гыммыттар. Онуоха Гаврил Иосифович олох бэйэтэ туруорсан туран. Аха, бу олохтоох эбэҥкилэр тыллара. Нерюнгри диэн дьарҕа балыктаах үрэх диэн. Аха. Эбит, онно гынан Нерюнгри диэн ааттыахха диэн туруорсан. Нерюнгри районугар улууһугар туох диэн элбэх баай ити Үрэхтэрин ааттарын барыта туох дии. Эбэҥкили. Эбэҥкили. Аха. Олохтоох омуктар тылларынан. Гирбитигэр эмиэ Кариус дьарҕа ылык туола. Оннук. Сонун өссө төгүл санатабыт күндү көрөөччүлэрбит муус устар 17, 18, 19 күннэригэр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар бу Гаврил Иосифович Чиряев олоҕор анаммыт көнө суолтан туораабакка диэн испэктээги дьэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эпипи курдук Наталья Харлампьева суруйуутунан, Руслан Тараховскай туруоруутунан. Сөпчэнни диэн тураммыт салгыы биһиги үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыытыгар кэлэбит. Чэрэ, онуоха маннык диэн баар. Сомоҕо домох диэннэри иһин истэн билэргит буолуо. Фразеологизм. Чэрэ, чыычаах үүтэ эрэ суох диэн бу сөптөөх суолтатын талыҥ бу этии. Чыычаах үүтэ эрэ суох диэн. Дьэрэ кыаллыбат, табыллыбат, хабыс хараҥа им-ньим. Санаабытыҥ барыта баар, уонна төрдүс хоруй киһи сөҕүмэр талаанын этэллэр. Чыычаах үүтэ эрэ суох диэн ханнык түбэлтэҕэ тутталларый? Санаабытым барыта бар диэн. Били айар кинигэтин ылаһадьыбытым, она били бүгүн көрдөрбүтүм дии юртим фечка. Чычаах үүтэ эрэ суох диэн санаабытын барыта бар диэн. Чыычаах үүтэ эрэ суох диэн эһэн аатыр санаабытын барыта бар диирдэ. Чычаах үүтэ эрэ суох. Санаабытым барыта баар. Кыаллыбат, табыллыбат. Санаабытыҥ барыта бар. Толкуйдаан үчүгэйдик. Күндү көрөөччүлэрбит, аха билигин кылгас тохтобулга барабыт. Эһиги толкуйдаан, ол кэннэ хайаан даҕаны угуйук кэннэ көрсүөхпүт, сөптөөх хоруйдары туура тутан ылыахпыт. Ханна да ыраатыма. Күндү көрөөччүлэрбит, көрүө бэтэрээ түгэр угуйуппут бүтэ оҕуста уонна салгыы биһиги дьэ кыттааччыларбытыттан хоруйу күүтэбит. Онон дьэрэ чыычаах үүтэрэ суох диэн этиини ханнык түгэҥҥэ тутталларый? А. Кыаллыбат, табыллыбат. Б. Хабыс хараҥа, им-ньим. В. Санаабытыҥ барыта баар. Г. Киһи сөҕүмэр талаана диэн. Бу балартан хайатыгар туттулларый чыычаах үүтэрэ суох. В. Санаабытыҥ барыта баар. Инне диэханыгытта. Айар кинигэтигэр баарытаннык. Тугу да буккуйбаккын? Буккуйбаппын диэханыбын. Иккиэн биир эппиэти таллыбыт. Да, чыычаах үүтэрэ суох. Ийэ баланы иккиэн тэбис. Санаабытыҥ барыта баар диэн оттон саха ханаабыта барыта баар диэччилэр дии. Да. Онтон саха анаабыта чугастыы баар маннык киһи анаатаҕына буолар. Чыычаах үүтэ диэн эһэ хайда өйдүүбүт. Чыычаах үүтэ эрэ уота хайда буолар. Дефицит, дефицит буолла. Дефицит үүт диэбит курдук. Чыычаах, ну, Биэн-биэн. чичее молоко батах буолла. Биэн-биэн ылабыт. Чыычаах үүтэ эрэ суох. Биэн-биэн ылыахха Ма. Чылыха. А? Ылыха. Хайыр буолугуты? Биэн-биэн. Биэһэн биэһэн диэни туттабыт диэтилэр. Биһиги кыттааччыларбыт баһаалыста компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис, баһаалыста. Чыычаах үүтэрэ суох. Хабыс хараҥа им-ньим. Санаабытыҥ барыта баар. А то эти санаабытым барыта бар, оны бу А или Г диэн ааппыт. Хабыс хараҥа буолбат. Точно буолбат. Санаабытым барыта бар. Хааллыбыт. Сөптө олабыт санаабытыҥ барыта баар диэтилэр. Көмөлөстө да уһуохту көмөҕүт. Отон Улахан суох. кыратык уверенность берді. Кыратык эрэйэх турах булдугутта. Сөптөнөн көрүөххэйин, сөптөөх хоруйу хаалыста. Ханнык түгэҥҥэ чыычаах үүтэрэ суох диэн этэллэрий? Саамай сөп эҕэрдэлиибин санаабытыҥ барыта баар диэн аха. Чыычаах үүтэрэ суох диэн улата барыта баар. Да, да. Чыычаах Барыта үүтэ бар. суох буоллаҕа ии. Чыычаах молоко суох. Барыта бар. Бу бу бу. Сөп, дьэ үчүгэй. Билигин биһиги салгыы хаһыс ыйытыыга киирэбитий доҕоттор? Үрүҥ көмүс бэһис иилитигэр кэллибит оҕото. Дьэ билигин сөпкө хордаатаххына үрүҥ көмүс мэтээл ылаҕыт. Мен наобороттон биир көмөҕүт хаалла дьэ тирэх көмө. Ону туһаннаххына эдэргэ ылыттан эрэх-турах сиэпкитигэр уктаҕыт. Үрүҥ көмүс. Бат ыксаатаххына. Сөһөп, баһаалыста ыйытыыбыт маннык. Кыыллары төһө бүлүүгүтүй? Дьиэ кыылларын. Дьиэ кыылларынтан Наһаа буолбатах буолаахта. Отон билибит таахпын. Ана кыраһадьан элбэх кыыл бар. Аха. Билин да бар дытын. Билин да бар. Туох эмит боруода дуу эбитер көннөрү ытты. Пудель, карликовый пудель. Хас саастааҕый? Алта саастаах. Алта саастаах да? Чэрэ биһи ыйытыыбыт манна. Эттэтин туолар быйыл. Сэттэтин туолар диэ. Оскуола барар. Оскуола бар. Чэпчэрэ уон сыл олорбут ыты киһи сааһыгар тэҥнээтэххэ төһөтө буоларый? Уон сыл олорбут ыт киһи сааһыгар тэҥнээтэххэ төһөтө буоларый? Варианнар төрдүөн икки, биэһин алта, 68, 72. Мин Тэрээһин ытыҥ алта хаастаах тиипин. Ол киһи биһиги ылбытына халандаарбытынан буллаҕа дии. Улата хастаах эбити бэйэтин сааһына? Атын ыт сыла биир сыла аҕыстыы курдук буолааччы. Дуо. Уон сыла буоллаҕына. Чуолкайдык билбэ буолаппытына тирэх көмөн ылан бараммыт сири үрүҥ көмүс медаль Петровтан баран олорон оонньообут ордук ордук курдук диэххэ. Мин биэһин алта диибин. Потому что ыт где-то 18 сүрбэ сыл олорор дии. Она уон сыла бу уромна аҥаара булар була. А то уже кыратык биэһэн буолбакка уже биэһэн ортотугар игин. Биэһэн алта, он аҕыс, он разница бар. То он биир или он икки сыла болот. Алта он аҕыс уже тохти он икки сыл улахан ди. Он биир или он икки саха буолуо Төрдөн икки ол туох ал мин ытым курдук төрдөн иккилээҕим. Пеккер эрэлэ буоллахына туох тирэх хомуналан бараммыт. Нуччалыы эттэххэ тэскэйэххэ буолла. Нуччалыы эттэххэ лучше журавль. А, на небе, чем синица в руках. Да? Да. Ага. Эмиэ хэпкэ Ыраах халлааҥҥа көтө сылдьар туруйатааҕар илиигэр Тутан олордун ордук буолар. Аа, татыйыгын ордук. Буол, буол, буолун диэн. Эн то дианыгын? Мин биэн алта дианым. Точно да. Точно билэн булахына. Ну, окон без, без того, золотой без вопростары, без вопросын көмөтө эппит эппиттин Дьэ доҕоттор, олох үрүҥ көмүс мэтээлтэн олох биир хардыылар оҕот сөп да. Үрүҥ көмүс мэтээли билигин ылар уустук сөп да биһиэхэ иннэ дииллэр, өркөн ыйытыыларын хаһыараатылар дииллэр. Онон кыһыл көмүһү билигин ҥээҥҥэ дииргэн ылбаккалар, финалистар оҕолоро бүтэптэ. Туохпут буоллаҕына үрүҥ көмүспүт кыһыл көмүстэҥэ билигин күндү буолан турар. Онон эһиги онтон биир хаамыылар оҕот, биир хардыы. Отон Эриллээхин да. Ыт били туга бу манна уон сыла диэн дии, она ыт били хүрбэ уонаҕа син хыл олорор диэн, бу ровно хотя диэн. Билбэтим, онуттан эмиэ араас туох атын литератураны аахпытым буолуо. Наана будет. Өсө хайыбыты Юрий Тимофеевич? Тирах, тирах көмөлөккө дибин. Уонна Олох чолкой билэн бакана. Уонна халгыы эрэх турах оонньуохха диэ. Да. Дэрэ. Айыгытый? Славян бэйэн. Быһар мин этим. Мен ханан эттим. Блин, сыыһа буоллаҕына, дьэ эйигин олох тэрилтэн барыта дьэ олох. Хайда убайын тылын истибэтин диэн. Ким бу камераларбыт эмиэ биэһин алта диэн турар. Бар оннук. Биэһин алта диэн көрдөрөн тураллар да. Бэһис камера, алтыс камера да. Оны эйиэхэ чолох били үөһэттэн бэлиэ диэн атын да. Бэлиэ диэн. Өйтө көрүдьүөс баайбыт. Сөптер, оны хайыбыты? Мен Слава уверенный булахына. Отон ыттаахпын, аны били ыттар туохтара бастакы хыллара хайдара ааҕыллар, онтон уже улааппыттарын кэн подросток, тура буолбуттарын кэннэ эмиэ атыннык ааҕыллар. Илиһин Оччотугар эн билин бэйэн эппиккэр оччотугар сыыһа буолан утары хаҥара олорор курдук буолан хааллын диэн били аҕыстыы сылынан аахпытыҥ Не, аҕыстыы сыл буолбат, аҕыстыы уон биир биир сыла сыл булар булара. Биэс аҥар астыы курдук буолар. Сөп, чэрэ, онон бүтэһик хайыыты көмөҕүтүн туттаҕыт туһанаҕыт ту эбэтэр хоруйдуу. Биэһин алта диэһин. Ылабыт Татьяна Юрий Тимофеевич. Оттон Слава билэр билэр буола, онон ылабыт. Ыллыбыт оччоҕуна. Ыллыбыт да? Ыллыбыт. Ыллыбыт. Сөп, ыллыбыт. Онон чэрэ баһаалыста компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр диэрэ. 10 сыл олорбут ыты киһи сааһыгар тэҥнээтэххэ төһө буоларый? Биһиги Вячеславпыт иннигэр бэһис уонна алтыс нүөмэрдээх камералар тыган тураллар. Онон кини биэһин алта диир. Ити мээнэҕэ буолбатах диир. Сөп сыыһа дуу? Дьэ, молодецтар доҕоттор. Үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Эҕэрдэ, эҕэрдэ. Дьэ, чэ иннэ диэн тураммыт отто чэ биир көмөбүтүн хааллардыбыт. Чэ, манна биһи көрдөрүөххэйиҥ. Ай, дьоҥҥо эһэргэҕэ бу ыт саастарын. Аха. Ини түргө хостук түлүпүөҥҥүтүгэр хаарыскаа түһэр охсуоххутун сөп. Бу чэ чэ иннэ диэн тураммыт баһаалыста кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Аха. Отон Хэбиэскэ кэмҥэ улааппытым диэтиҥ дии. Аха, Юрий Тимофеевич, онуттан Хэбиэскэ кэм бүтүүтүн саҕана перестройка кэмигэр дьэ видео бөҕөтө кэлбитэ өйдүүрүҥ буолуо. Брюс Лилар диэн, Джеки Чаннар диэн. Ону көрбүтүн булу дии. Оттон Вячеслав Тахин эмиэ көрөр билэрэ булу. Көрөн. Боевиктар бөҕөтө диэн. Онон пожалуйста, биһиги билигин тохтуоххайын Кытай биир саамай эмиэ чулуукан артыыһыгар Джеки Чан. Үчүгэй? Джеки Чан. Сөп. Онон буоллаҕына Джеки Чан туһунан ыйытыылаахпыт. Джеки Чан төрүүрүгэр ыйааһына төһөтэй? Аха, хэп Ол курдук киилэ 800 грамм, 3 киилэ 500 грамм, 4 киилэ 300 грамм, 5 киилэ 400 грамм. Бэйэбит оҕолорбут түрүлэрэ яанырын билигин буккун буккуйар болоппуна. Ото хин биир биһи холобур Тайга төрөөбүт Чөкүжан. Ото биһи биһиги холобур бэйэбитин хин билэбит хахалар холобур азиаттар була. Саңар им буолар. Төһө буолар бит. Саңар буолар обычно. Э потом европейстер баар улахан булуохтарын сөп да. Сөпчере. Хайыбыты Вячеслав Юрий Тимофеевич. Оны тобу. Бэйэн де бэйэм суох. Бэйэм бэйэн хал бар болар. Хотя бы бэйэм барыган туох буолда. Шанс деп курдук. Чэ тирэх көмөтүн туһаныҥ эбитер. Кытай буолан 800 да буолуон сөп. Отон Явно 5 кило буолбат. 7 кило буолбата буолуо диэн. Оны билин тоба. Лотерея буолаҕар. Мин Джеки Чан туһунан били ааҕаһа дьыбытым, онно кыраһа дьон элбэх пай киинэтин көрбүтүм. Ото урут киинэтин эрэ көрөр, онно били төрөөбүтэ суох буолла. Онно улаатан баран Джеки Чан туһунан били туохтар иин бааллар диye. Статья иин. Онно кини били туох эбит дии. Бэйэтэ Китай буотах. Внутренняя Монголия дуу или туора онтон төрүттээх но монголлар тугунан Онно улахан баайаҕа диэн истибитим. Оттон аахпытым. Улахан буолааны Түөрт киилэтин, биэс киилэтин. Эрэ билин эмиэ угуйукка барабыт күнү күрэшербит, ол кэннэ хайаан даҕаны оонньуубутун салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит оонньуубутун салгыы ыытабыт. Ол курдук тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ Джеки Чан төрүүрүгэр ыйааһына төһө этэй диэн ыйытыы биэрбиппит. Онуттан баһаалыста сэрэ хоруйдаан эрэ. Эһэн аатыгар кини төрүүрүгэр төһө ыйааһыннаах этэй? Эбэтэр биир көмөлөөххүт ону туһаныаххытын сөп. 5 килограмм, 300 грамм диэн. Диин да. Онтон били улахан оҕо диэн хаһан ыраахпытым. Манна улахан оҕо 3 килограммнаах обычно нормальный оҕо. 4 килограмм уже улахан бар. Ол улахан диэннэригэр килограммнарын хырбаттар була. 4 или 5 килограмм буолан сөп. Атын оҕонон улахан оҕо киирдигэ. Бир улаатан баран. Аха. Эре? Атын Яка яка. Я. Арахан Көмөҕөтүн туһан. Руска аларан албыт. Онто билиги арахан вопроска хайлалара били урукку передачалары көрөн повтордары көрөн ыарахан баайлар баалар бу туох дьахтара хаартыскаҕа баар диэн баартык ыарахан баайан билбэтим Те? Оннукка. Онон эһиги Бес вопростаах популаа. Хим бир биир эрэ тирэхтээхпит. Пока чана Эн тоқылықа. 5 кило 5 кило 400. Улахан шанс. Да. Золотоға дия. Бу туох чаһалаах не э? Бу фитнес-браслет тугу көрдөрөр. Сүрэх тэбэрин. А то ол? Бу кварцевый чаһы. А то ити туох браслетин гитин роҕ? Бу да. А то бу туох харысхал ең курдук култачык. Сөп. Так, сөпчөрө, онон эһиги пожалуйста ыйытыытын хоруйдаан. Вопростар ыгыран иһэллэр буолата. Слава этиитин ылыныахха. Суох була сыыһа була сыыһа. Биэҕэ туох. Главное, үрүҥ көмүс бар. Онон чэрэ, пожалуйста, эһи хоруйгут. 5 килограмм. 5 килограмм булун хөп тоҕо. Болар была мин племяннигим 5 килограмм. Да? Сүрдээх эбит. Сепче ыллыбыт уну көрүөххэйин, баһалыста Джеки Чан ыйааһына төһө этэй, баһалыста. 5 киилэ түө сүүсиэтилэр, сөп тусыыһа дуо? Бля, аахпытым урут, оно туох диэн это, улахан диэн это, но я улаханын билбэт просто не түөт или биэс. Сөпче эҕэрдэ, эҕэрдэ наһаа үчүгэй. Салгыы кыһыл көмүс мэтээл икки сыйтитиэрдьи. Былатыан Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ бастакы лауреата ким этэй? Сэрэ Сафрон Данилов, Анегина Алина, Афанасий Мунхалов, Галина Кривошапка. Вопрос хаһан эрэ бэриллээччи курдук өйдүүбүн. Да? Ханна эрэ только Кимдэн хаалбатахха. Мини да ох булла дии. Сэрэ, түргэн хосто хоруйдуубут, баһаалыста. Ойуунскай аатынан Государственной бириэмийэ бастакы лауреата. Сопрун Данилов диэн. Ойуунскай туох дии. Суруйааччы. Кривошапка. Бары даҕаны ыалдьыттан сөптөөх доктор булла дии. Кимнээҕи өттөн бу? Сафрон Данилов ким кимий? Суруйааччы. Суруйааччы. Анигина Алина диэн? Ырыаһыт. Ага, сөптө. Сафрон Данилов саха народной суруйааччыта. Мен суруйааччы буолбата. Анигина Алина. СССР народной артыга. СССР народной артыга. Афанасий Мунхалов. Художник. Художник. Ааттаах ту, суоллаах ту, көннөр художник. Россия үтүлэх художник. Чэп, чэп болун. Галина Кривошапка? Музыкант. Туох. Дирижер. Дирижер, да. Оркестр. Дирижер. Шефчері, онан бахалыста? Филармония кинеатын сөйінде. Филармония кинеатын Вячеслав Юрий Тимофеевич, Эхан ағатыгар Былтын Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ бастакы лауреата ким? Эһэсэ көмөлөөхпүт. Сүгэрэн иһэхтэрэ Мен художник диэн. Ойуунскай аатынан кэнники тэрмит туох буолуо бириэмийэ уже хахайрым буолбутун кэннэ. Антония Геннадьевна ким диэтибитий биһиги? СССР народный артист. Сөп. Сафрон Данилов, народный хорячы. Галина Кривошаповна, онон художник киһаныгын. Бааларын үчүгүйдүк билбэппин эн бар художник. Угун эн ханаан художник кыһытар. Сеп ылабыт да. Билан, билан да. Илэрен да. Атын били Дьиэкижан курдук. Аха, ылар. Тугураакпы буолахына. Киһи хайасы Ата Юнскай бириэмийэтэ кэнники хайаатына дии. Ол время Сафрон Данилов бара думуоду. Эже хайдах? Бу бары лауреаттар. Сафрон Даниловтан мен биһиги бириэмэбитигэр уруйбут киһи буолла. Уруйбут айбыт. Атын Афанасий Мунхалов ханнык хартыналары хайаабытай? Миитин ыйтаанда. Атын бар билерим буолла. Иһин билэбин. Аяка. Тирехта. Тирэх тирэх. Эн Сафрон диин мен Мунхалов диин. Эже тирэх көмөлөҕүт. Тирэх көмө. Тирэх көмө. Тирэх көмөнү тутталлар, аха туһаналлар, онуттан чэ биһиэни утарбаппыт. Ол гына эһи ханаҕа ханнык ыһытарый? Мен В диэбин Юрий Тимофеевич. Аны биир бииргэ кэлиэхтээххэ иккиэн түпсэн. В В диэхэ. В. Бидди да сыһылык оны буолана. Афанасий Монхалов диигит. Саҕаныгыты сөйлээр. Аха, сеп. Афанасий Монхалов диэтилэр, уоннаттан билигин тирэх көмөнү туһаналар. Сыыһар түгэннэргэр салгыы киирсэр кыахтаахтар күндү көрөөччүлэрбит. Онон чэ, баһаалыста, көмпүүтэрбит сэрэ сөптөөх хоруйу көрдөрөрө. Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ бастакы лауреата кимий? Афанасий Мунхалов диэн сөпкө таайдыгычча. Онуттан Афанасий Мунхалов хааскатын көрдөрүөххэйиҥ. Манна хирэйдээх харахтаах худуоһунньук этэ, народный худуоһунньук. Онуттан биллэн турар кини хаамай аатырбыт хартыыната «Слушаем мир» диэн манна графика уруһуйдары өйдүүр блоктаах. Манны көрбүтүм. Аха, хэп, онуттан күндү көрөөччүлэрбит өйдөөн кибиһиҥ Афанасий Мунхалов бу Былатын Ойуунскай аатынан государственнай премия бастакы лауреата. Сөп, наһаа үчүгэй. Теннеген тураммыт салгыы барабыт. Билигин көмөбүт барыта бүтэн хаалла. Эптэ. Көмөбүт бүтэн хаалла, онуоха буоллаҕына маннык диэн баар. Ыйытыыбыт математикаҕа Ата математика чугас төнөр буллаха. Тиһин. Математика тутуу үлэһитэ буоларга математиканы үөрэтэр бөҕө буолар. Сөп. Математикаҕа тэҥнэһии бэлиэтин ким киллэрбитэй? Эһиннигитиэр Карл Фридрих Гаусс, Рене Декарт, Роберт Рекард, Леонард Эйлер. Сөпчэрэ олох кыһыл көмүстэн чугас олороҕут кытаатыҥ. Бу хас вопрос будай? Үс. Бу кыһыл көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта. Көмөҕүт бүттэ. Онда вариант суох миэхэ олор. Математикаҕа тэҥнэһии бэлиэтин ким киллэрбитэй? Карл Фридрих Гаусс, Рене Декарт, Роберт Рекард, Леонард Эйлер. Так. Ыарахан ыйытыы. Эдэр Гаусс Декарт диэхпин баҕарам. Декарт. Слава дьиҥэр биирдэ да сыһа илик. Онон ол аны эми билигин терять нечего. Сүтэрэрбит сүтэрэрбит суох. Ол аны Декарт. Перерывка барабыт. Перерывка барабыт. Сэп, билигин тохтобулга барыахпыт. Онуохага диэри оттон хоруйгутун ылан кэбиһиэхпит этэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Анчары онуоха диэри. Математикаҕа Билэҕит эбэтэр? Оттон манна наһаа точно билбэт буоллаҕына. Уустук ыйытыы сөбүлэһэбин. Уустук ыйытыы. Бартан ылан Тирэхтэр бит бардылар. Бүттү барда. Онон би баран этэбит эрэ булла дии. Сөпчөрө баран эрэбит тохтобулга онон хоруйгутун баһаста этиҥ. Рене Декарт был. Рене Декарт. Өблеби. Отен Карл Фридрих Гаусс Слава биданы эпетикке сыһалик үмзе топлады. Ини истебин итайын. Сөпчө онон Рене Декарт диэни тохтоотубут да. Рене Декарт диэни ыллыбыт. Уна то күнү күрәчилбит билигин эмиэ угуйук ол кэннэ дьэ билиэхпит сөпкө хоруйдаабыттар дуу сыыһа да ону хайаан даҕаны тохтобул кэннэ билиэхпит. Күнү күрәчирбит дьэрэ бүгүн биһиэхэ сүрдээх олох өркөн өйдөөх дьон кэлэн олороллор. Ол курдук Основа диэн тутуу тэрилтэтин үлэһиттэрэ Вячеслав Павлов уонна Юрий Тимофеевич Попов кытта олороллор. Кинилэр билигин кыһыл көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар олороллор. Кыайыыттан оло икки эрэ хардыы хаалла. Онуттан билэллэрэ киһини сөхтөрдө. Аха. Уустук ыйытыылар. Хомойуох иһин көмөлөрө бүтэн хаалла. Ото дьиҥэр кинилэр көмөлөрүгүн өссө эппиттэрэ, көмө биһиэхэ улаханнык көмөлөспөт диэбиттэрэ. Хэп үксүн бэйэлэрэ таайдылар кырдьык. Онно холобур ити тирэх көмөнү эмиэ туттубуттара, билэр хоруйдарыгар туттубуттара аха барытын көрө олороҕотчу. Вот оттон дьэ билигин математикаҕа тэҥнэһии бэлиэтин ким киллэрбитэ диэн ыйытыы биэрбитигэр кинилэр тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ Рене Декарт диэбиттэрэ. Сөптөөх хоруй баһаалыста көрүөххэйиҥ. Хомойуох иһин сыыһа булан хаалла. Ол курдук Роберт Рекард оҥорбут айбыт эбисэ бу 1557 сыллаахха 16 үйэҕэ. Бу это кини дьиҥэр бэйэтэ идэтинэн быраас эбит, онуттан биллэн турар биллэр математик. Кини дьэ бу туттарга, суоттуурга анаан тэҥнэһии бэлиэтин кини киллэрбит Роберт Рекард диэн ааттаах өйдөөн кэбиһиҥ. Ото дьэ Вячеслав Павлов уонна Юрий Тимофеевич Попов наһаа үчүгэй кытынныгыт. Хэптэ ханаатын түһэримэҥ. Эһигини олох дьон эргэ биһи көрөшөбүт сонно олох билээп булуохтаахтар. Өссө дьэ тэринэн кэлээриҥ. Эһигини күүтэбит. Вячеслав хомойон хааллыҥ да? Үчүгэй? Серебро диэн хепке таҕан то серебробун дьэ хайаан да туттарабыт. Баһаса кэлин доҕото бу биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээлбит этэ эпиппит курдук дьэ кыһыл көмүһү кытта дьэ олох тэннэччи эрэ олох Юрий Тимофеевич элэҥҥин олох кыайан бардын дии э Севчета Вячеслав диэн мин олом маннык өйдөөх ыччаппаар эбит буолбутун дьэ биллим Молоо молодецтар хеп тоттон уонна илии тутурдаах өттүк харалаах ыытабыт Айар национальнай кинигэ кыһатын аатыттан дьэ бу собону хөбүлүүгүт? Хөбүлээн. Хөбүлээн бу дьэ соботтон ырысыаптар. Наһаа үчүгэй Иккиэн итиэн манна дьэ тэҥ бэлэҕи туттарабыт. Манна күндү көрөөччүлэрбит олох соботтон туох баар арааһына минньигэс рецептэр барыта баалы. Миинниги, биһи миинниигит эригини, уна ыһаарылыыр эригини билэбит. Манна буолла дьэ туох баар барытын оҥороллор эбит. Дьиҥ-дьиҥэр. Ону дьэ эһиги дьиэҕитигэр баран көрөөрүн. Хэп да. Чэ, үлэҕитигэр ханас кытын ситиһиилэри баҕарабыт. Иши байтак Юрий Тимофеевич наһаа үөрэн көтөн барда. Баһаалыста иккис кыттааччыларбыт бар булахырына киириҥ. Ынырык бар. Баһаалыста. Оо, Ынырык сөп бар буолла биһи. Аха. Сөп, чөт олох. Аха. Александр Бурнашов тиийэн кэллэ. Уонна Николай Андросов тиийэн кэллэ. Чөттон күндү көрөөччүлэрбит бу билэр көрөр дьоннорун көрөннөр үөрбүт булуохтаахтар биһи көрөөччүлэрбит. Онон биһиэхэ кытта кэлилэр Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов уонна кини атаһа доҕоро Саха Республикатын култууратын туйгуна элбэх ырыа ааптара уонна Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун председателэ Николай Андросов. Ытыс тыаһа диир. Ытыс тыаһа диир, чахчы даҕаны. Чэп чэптэн Николай, отон наһаа үчүгэй сонуннаах кэллиҥ батта. То бары билэ көрө истэ олоробут. Дьэ бу күннэргэ эн бу айар кииһэҥ, буолаары буолан дьэ бу үбүлүөйдээх. Олоҕун орто мурҕанынан. Муус устар 11 күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр 4 7 чаастан бэйэм айар киэһэбэр, сонно концербэр ыҥырабын, күүтэбин. Наһаа үчүгэй. Дьоттун оччотооҕу ырыалары санаан кэлиэххин эрэ. Доҕорун сүтэрбит туруйа да. Барта хиттер. Барта хиттер. Аха, наһаа үчүгэй дьэ. Сыырдаах эбэм барахсан. Быраһаай оскуола. Оскуола. Оны мин таптыыр эрэлим. Эрэнэр эрэлим. Жолтааһа. Аа, наһаа жолтааһа арба даҕаны. Ити билин биһиги сериалбытыгар хит буолбут. Кирилл Матвеев. Аа, саундтрек буолбут Кирилл Матвеев ыллаабыт ырыата Жолтааһа. Якутск, Москва, Сахаайаллыыр. Эрэ ол ырыа эмиэ туора диэн Восприемство гимне. Бириэмийэлэммитэ дии, аха. Восприемство гимне. О, бо бо бо. Сөп. Чоттон эһиги туох буллаҕа дии. Биир кэм дьон оттон Биир поколение. Биир көлүөнэ дьон буоллахха. Оля арыы кыра, конечно. Байым. Оген бар эн кэхтибэт талааҥҥын. Мин кэхтибэт талаан. Николай кэхтибэт талаан буола илик. Буола илик дии. Биэһэн биэһиттэн биирдэ буолар. Эй, оннук дии. Оннук критерийдээх. Эй, оннук критерийдээх эбит. Ака хапсыбак Чэ доҕоттор, ситиһиилэри баҕарабыт инни диэн тураммыт ото оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Оонньуу быраабытын иһин Александр билэрин буолуо хаста эмитин кэлэн манна үрдээҕин биэриибитин киэргэтэн бараҕын. Коля билэҕин да көрөөччүн дуо төркүн өйө? Аа, төбөстүм да көрөбүн. Манна ырыһыт Айсалыын кэлэммит эмиэ кыттыыппыт бронзаны ылан барбыппыт. Арбан нуктаах эбитче кырдьык. Сөп сөп. Чонон оонньуу быраабытын билэр эбиккит. Онон дьэ оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Эппиэтинэстээх. Саамай сүрүнэ туоххутун умнумаҥ. Икки көмөлөөххүт. Ырыгытааргын нахда бил туор көмө бар диэбит. Эптэ. Сөпче. Бронза металл бастакы ыйытыыта. Чип и Дейл ойуулук сүрүн геройдара туох кыылларый? Оннук ойуулук өйдүүт Чип и Дейл диини. Кутуйах, кырынаас, моҕотой, күтэр. Тан Чип и Дейл Микки Маус Кутуйах бар. Кутуйах баарын билэбин. Биһи биири талар буоллахпыт. Биири талар буоллахпыт. Биири буолла. Утуйах буолла. Утуйах буолла. Мен олох үчүгэйдик мультиктары, американскай мультиктары билбэппин. Үчүгэйдик толкуйдаан. Көмөлөөххүт. Аха. Моҕотой баарын өйдүүбүн. Бар да. Кырынаас диэн. Кырынаас син үчүгэй туох диэний? Горностай. Горностай, аны хуох. Күтэр диэн кырыыса буолла дии. Күтэр диэн дьиҥэр хахаларга күтэр диэн буораныгар сылдьар Буораныгар бааһына тиэрийдэр буолааччы. Күтэр дэлби хаспыт индиэ. Айны диэччилэр. Чэ моҕотой буолла дии. Моҕотой Моҕотой буолан бурундук нуччалыыта. Кутуйах. Кутуйах диэн Микки Маус. Чип и Дейл. Микки Маус диэн туһунан мультик булла. Моҕотой буолла да. Моҕотой күүтэр. Чэпчэрэ эһиги хоруйгут? Моҕотой. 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 Моҕотой диэн ыллыбыт. Бүттэ. Онуттан көмө ылбатыгыт. Биһиэхэ бастакы ыйытыыттан барааччылар оннук түгэннэр бааллар. Ойды. Ол барыларыгар народный да буолун Хыстакатына басыыттан бараҕар. Кими лаарыгнаан да. Үбүлөйдөөх да һылгыппыт. Онон чэ. Көрүөххэйин сөп ду сыыһа ду. Чип и Дейл ойуулукка сүрүн геройдар кимнээх этилэрий, туохтар этилэрий, баһаалыста. Моҕотой диэтилэр сөп ду сыыһа ду. Таҥара баар эбит. Моҕотой умнубуккут кыратык кыратык көрө түһүөххэйин була ханатыаххайын. Чип и Дейл спешат на помощь на помощь помощь баар этэ дии. Онон дьэ Аа кутталлаах дьоло. No. Да? Ыарахан вопрос. Оҕолор ин таайыахтарын сөп аны. Чари чэ чэпчэки итини биэриэх. Ол гынан оҕолорго ыарахан буолуо, эһиэхэ чэпчэки буолуо. Виолончель хас струналааҕый? Үс, түөрт, Маны билэбин ба. биэс, алта. Виолончель түөрт струналаах. Александр, түөрт да. Это бу музыкант, гитарист киэхэ өбүлэбин бу, табаарыс бар. Түөрт буолуо. Түөрт түөрт струналаах. Онтон элбэх буолбатах этим. Туох, түөрт струналаах. Тирэх көмө диэн бар, право на ошибку диэн. Виолончель түөрт струналаах. Туттубаккыт ону? Охани. О, виолончель түөрт. Скрипка түөрт буолбатах этэ да. Скрипка түөрт. Ото виолончель эми түөрт да. Түөрт. Точно да? Точно түөрт. Да? Струнно смычковый инструмент түөрт. Ото балалайка хас струналаах? Үс струналаах. Үс. Ото виолончель? Түөрт. Түөрт буолуо. Түөрт. Үс буолбат. Отон эһиги ноор ичи чип идеялы буккуйдугутчи. А? Аты бу музыкальный сыһыаннаах киһи буолла. Мен түөрт тиһаныбын. Кини ханнык Виолончелистар мин ырыабар оонньооччулар. Филармония. Хадер эрэх турах эппэтчи. Мин түөрт Аныыбын диирдьи. Мин түөрт дибит. Точно түөрт. Сөп. Түөрт. Түөрт. Ыллыбыт да. Ыллыбыт сөп. Онон доҕоттор хаалса сыыстаххытына миигин доҕордуу хаалабыт бары хепте. Хепте. Көмөлөспөтө инне кырба. Бу бу бу. Инне инне. Onun içeri баһалса сөптөөх хоруу көдөрүң баһалста. Виолончель хас струналааҕый? Самый сөп, самый сөп эҕэрдэ. Аха. Это виолончелист ботахпы гынан батан скрипканы улаатынар бу курдук буолар булар. Сөпчөрө билигин үһүс ыйытыыга киирдибит доҕоттор бронза металл үһүс ыйытыыта чэпчэки ыйытыылар диэбиппитчи. Биллиилээх мелодист Валерий Ноев биллэр курус ырыатын ааттааҥ. Көрсүһүөххэ диэри Быраһаай күөх сайын барахсан, Бырастыы эн Кавказ, Быраһаай оскуолам. Быраһаай күөх сайын барахсан. Александр. Күөх сайын барахсан Көрсүөххэ диэри. Ото көрсүөххэ диэн ырыа хайдах этэ? Көрсүөххэ диэри күндү. Ити кини ырыата уотах. Кини билэбин. Кини ырыата уотах. Бырастыян Кавказиян хайдах? Эмиэ кини ырыата уотах. Бу Бырай осколам Николай Андросов ырыата. Бырай осколам. Автор бэйдэ кэлэн олорор. Автор бэйдэ кэлэн олорор. Быраһай күөх сайын барахсан. Быраһай күөх Маны Бронзаны ыллыбыт ол сайынан. Биэрэн бисти арар. Маны тайбатахпына союз председателі болам. Болан битер. Болан битер буллаган. Разы устунан келер билин. Сеп сепке таган. Онунча быраһай күөх сайын барахсан диэтлери сеп дусыйады көрүөхкэ. Сеп болла. Самай сеп самай. Бронзаны ыллыбыт болачак. Ha шебе тоқтан хай этеттен күөскүн өрүнүмэ. Бере осты генник. Аха. Ото быраһай осколам диэн ырыны Саша билэн мелодиятын? Билем ми? Быраһай осколам, быраһай, быраһай, ыталык буоламмын, этен мин аласпыттан, аласпыттан. Саха сирин оскуону бүтэрээччилэрэ тыс да бары билэр ырыалара. Аха, чугай. Быры айыллыгатта. Олла болу. Хас выпускной ары барын ыллылар. Почти. Олох. Урукку көлүөнэ буоллаҕына били умнулуот онус кылаас Татаринов киэнэ эбит буоллаҕына, онтон ол ырыаны сэргэхситэн сонун ырыа аҕалбыт бу Николай Андросов. Ол ааптар бу кэлэн олорор. Отуттан таққа ылылланна. Отуттан таққа ылылланна. Буолла дии. Ыллаатылар. Уже. Тыллара ким этэй? Одноклассникым Григорий Тарскайдыын айбыппыт. Ати ини биилэр үс үгэрэ уолаттар. Үгэрэ уолаттартан каралара. Эй. Тарскай. Онно хастыргылаахын дии? Элбэх доҕорун сүтэрбит туруйа. Эмиэ киниэнэ дии. Киниэнэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ билигин эрдэ айбыт ырыаларын ото хайы өттүн хас эмит көлүөнүнтэн улааттаҕа дии. Сөбөтөн дьэ билигин күндү көрөөчүлэрбит Николай Андросов уонна Александр Бурнашов салгыы киирсиэхтэрэ. Онтон биһи кылгас тохтобулга барабыт. Онуттан хайаан даҕаны үүттээх чэйгитин куттан бараҥҥыт кэлэн олорун салгыы оонньуохпут. Чэ, доҕоттор, салгыы оонньуубутун ыытыаххайыҥ. Өркөн өй оонньуубут биһиэхэ кэрэ артыыстарбыт кытта олороллор. Боруонза мэтэл төрдүс ыйытыытыгар киирдибит. Чэрэ, быйыл 2026 сылга Олоҥхо ыһыаҕа ханнык улууска ыытыллара былааннанарый доҕоттор? Билэҕит дуо? Билэҕит да? Сэпчэрэ Сунтаар, Ленскэй, Кэбээйи, Томпо. В. Кэбээйигэ буолар. В. В. Кэбээйилэр бэлэм. Олох эндэппэккэ билэр ыйытыгы барыта ол билэн олороҕут бэлэмнэнэ хаһанчаҕыт. Э ол наһаа да бэлэмнэн бэдэ. Олоҥхоҕо биһи улахан сыһыаны суох артыыспыт буолла Олоҥхо олоҥхону тэрийэр Олоҥхо театра диэн хайда улахан коллективтар бааллар. Министерство культуры. Кэбээйи дьоно дьэтэ бары улуус улууһунан бары бэлэмнэнэ сылдьаллар диэн истэҕин. Радиоҕа кэпсииллэр уонна. Кэпсииллэр, да кэпсииллэр сырдаталларын. Онон кэбээйи. Сөп, оттон быйыл республикабытыгар култуура сыла дии. Онтон эһиэхэ эҕэрдэ түгэнин туһунан сөптөнөн Александрдаах Николай быйылгы олоҥхо ыһыаҕа Кэбээйи улууһугар ыытыллар диэтилэр. Сөп ду сыыһа көрүөххэйиҥ. Саамай сөп. Баҕар биир эмит көрөөччүбүт билбэккэ олороро буолуо, биллэҕиҥ буолуо. Онон быйыл Кэбээйигэ дьэ дьон-сэргэ дьэ республика бары улуустартан дьэ тоҕуоруһаллара булу диэн баар. Сөп. Чэ эрэ уонна бэһис ыйытыыбыт. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына бронза мэтээли ылаҕыт. Диэри. Ылар сиэр. Ыла илик. Китэн ылбыт олоробуна. О, дьэн ити туора уордьан курдук кэтэн олорогон дии түөскэр олох сүрдээх. Оны таһына кэтем иэм маннык. Оннук чэчэрэ. Бронзабын дылуохпут. Дьоппуоннар саке диэн аһыы утахтарын туохтан оҥороллоруй? Овес, нууччалыы уруйдубут. Ячмень, рис, проса. Рис болор. Ата проса диэн тугуй? Манна биһи көмө ылыахха наада. Тирэх көмөнү. Тирэх көмө. Иккини ылан иһиэххэ наада. Овес, ячмень. Буолбатах. Би саке да саке индиэни истэн эрэ билэбит буоллаа. Хаан Оле хаан Дуо. Ох буолла. Манна кэлбэт ас буолла. Манна хаан диспэтэх. Саке диэн. Саке диэн арыгы да. Арыгы булла. Арыгы. Ити Япон солдаттара иһин туох ити Перл Харборга иһин хайыылларыгар тэрийдэһэ баралларыгар ону иһэн бараннар священнай астары быһыылаах. Ону саке диэн туристар даҕаны ону саке иһин аҕалаллар иһин быһыылаах батта да. Проса булуон сөбөччөҕүнэ. Проса диэн тылы хаһан истибэтээм ячмень, овес. Мин то мин рис тен оҥороллоро булу дьаһаныыбын. Только көмө манны көмө наады. Чэ көмө алабыт. Чэ, чэ биһи доҕотторбут олох чөл олох отутуһаллара көстөн кэллэ, оло билбэттэр эбит. Аһыы оны дьэ үчүгэй. Инэйэн туран ханнык көмөнү туттабыт диэтии тирэх көмө диэтиттэ. Тирэх көмө диэн тугаты? Тирэх право на ошибку диэн. Ыстахпытына даҕаны Бырастыгын ала дии. Оннук да ылыахха. Онно би иккис көмөбүт тоҕо. Биэһин биэһин диэн. Аа, сөп сөп. Бастаан аны бастакыны ылыахха. Бастакыны ити. Бастакыны ылаҕыт диэн. Сыыһа да буоллаҕына. Билин холуба рис уонна проса хаалан хаалла ол туга көмөлөспөт диye. Мин рис диибин. Ким Саша проса диэтэ. Онон биһи кытаачыларбыт дьэрэ тирэх көмөлөрүн бронза мэтээл. Очо мана астахпытына бу тугунан да хайдахпына биһи үрүҥ көмүстээх барабыт. Бронзалаах. Э бронзалаах барабыт. Барахат. Хайаан да мэдээллээх барыханан. Оннук. Дьиэбэр биир мэдээллээхпин үрүҥ көмүс туох. Хатык мэтээлэ диэн өссө айыахха баар эбит. Наачыы буолуо. Наачыы буолуо. Түбэһиннэрэн билин. Билимниэххэ баар эбит. Дьонон чэ эһиги тирэх көмүнү туттар буоллугут, уонна эһиги хоруйгут. Рис онно проса диэн. Отону иккиэннэрин эппэккитэ биири этэҕит. Рис диибин. Рис диэтэ. Николай рис диэтэ, онон чэ көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Сыыһар түгэннэригэр биһиги кыттааччыларбыт салгыы киирсэр кыахтаахтар кинилэр көмөлөрүн туһаннылар. Сепчер баалса рис сеп дуу сыыһа дуу. Дьара. Рис тоҕо буллаҕай? Рис. Рис, а? Рис булла. Просто диэн Туйо просто диэн. Туйо Просто диэн биһиэхэ иһин баар культура. Ити пшено диэн игин баар буолаччы оҕуруо курдук туох крупа баар буолааччы дии. Пшено диэн. Ол просто. Просто диэн да. Это пшено диэн оттон күн аайы хиби палата. Аала. Это будет ол просаттан. Оны дьоно пшеноттан е пшеницаттан диэн. Биир көмө бүтте ди. Биир көмөҕө бүтте. Өссө биир көмөлөөх. Биһи бронзалаахпыт. Бронзалаахпыт. Чэ үчүгэй. Иннин туран үөрэн көтөн турар дьэ бронзаттан үөрбүт дьону аан бастакыбын көрөбүн. Бронза мэтээлте. Караттан да беребит. Онон үөрэн көтөн туран иккис түһүмэххэ киириэххэйиҥ. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Эрэ. Эскимостар хаартан туттар дьиэлэрин туох диэн ааттыылларый? Яранга, юрта, чум, иглу. Яранга диэн истээччи. Эскимостар да. Эскимостар. Чум булу. Чум. Или юрта. Чум, чум диэн оттон маннык А иглу ду. Иглу, юрта. Иглу. Юрта диэн уопсай аата буолла. Чум, чум работник. Эскимос, эскимостар диэн Чум улаатан. работник, работницалар диэн биһиэхэ хоту улуустарбытыгар бааллар. Мин хэдди өлбөхтөр там дьоннук. Иглу эбэтэр яранга бул. Иглу. Иглу бит. Эскимостар хаартан. Эскимостар улаатан буктар. Яранга диэн хайдар өйдүрбүнэн уопсай туохха миэтэллэр улу бу. Тэлгэһэ ин диир курдук буолла да. Кинилэргэ яранга диэн. Че бу хадар барта туох барта майгыннаһар маннык майгыннаһар Барта мандык да. Маннык буолла. Но эскимостар кенере иглу боло диһаны. Хаартан. Анан көрүнэ хаар иһигэр олороллор. Хаар иһигэр олороллор. Иглу. Яранга хаар Бу хаар эскимостар, чукчалар диэн. Иглу. Сөпче Александр Валерьевич иглу диир, ону Николай Михайлович туох сиирий? Яранга диэбитим. Ох. Яранга. Иглу. Сөпче онон убай убастыбыл брат баттал. Иглу диибин мин. Убайга тылла биэриэххэ сөп. Се иглу. Көмө көрдүбүт. Э хоха дэбэппит. Г иглу. Иглу. Хаар анныгар. Хаарынан хайыллыы. Сөп, олон көрүөххэйин Уойды. Кетердү, сиэтердү. Едет. Эскимостар хаартан туттар дьиэлэрин туох диэн ааттыыллары иглу диэтэ. Көрүөххэн сөп сыыһа Во! Самый сөп, самый сөп үчүгэй. Ой, олох. Олох үчүгэйдик этте. Иглу була ди. Аймактара быһылаах диэбит курдук. Аймактарым диин. Ол бити Канада эскимостар оннук иин елээхтэр эбит. Сөп да. Сөптөрө икки сейтиге кирэбит үрүн көмүс мэтээл икки сейтиитэ. Отон артыыстаргыт те таайар инигитен эрэнэн туран манна киитилаахпыт. Людмила Гурченконы ханыйхайын эрэ. Наша артыыста. Вот сөптөрө Людмила Гурченко ханнык киинэҕэ оруолун иһин СССР народнай артыыһа үрдүк ааты иҥэриллибитэй. Ханнык киинэтигэр «Мама», «Любовь и голуби», «Вокзал для двоих», «Любимая женщина» механика Гаврилова. Людмила Марковнаҕа бу түөт киинэтигэр барытыгар да биэриэх көһөп. Барытыгар кини уникально уһулуччу үчүгэйдик оонньообут артыысканы вот точно ханнык киинэтин любимая женщина механика Ити бу барыта сэбиэскэй кэмнээх киинэлэр. Любовь и Мин маннык киинэлэри оҕо сылдьыбын олоххо. Вокзал для двоих буолуон сөп. Басилашвили кытары оонньообута да? Буолуон сөп. Это «Любовь и голуби» диэҥҥэ Александр Михайловтын оонньуур. Любимая женщина механика Гаврилова диэҥҥэ. Евстигнеевтин. Ох, онно кимниин оонньуур? Шакуровтын, Сергей Шакуровтын оонньуур. Мама диэҥҥэ Боярскайдыын оонньуур. Мама диэҥҥэ били коза буолар. Ону ону бат мама харазы көтөр. Отол мамаҕа кини атаҕын тоһуппут эти. Ага, это болду. Любовь и голуби буолуон сөп эбэтэр Гаврилова, механик Гаврилова. Вокзал для двоих или Любовь и голуби буолуон сөп. Вокзал. Арыда серьезный эн кинете болудар биэрбиттэр народная. Эбиске кэмҥэ мээнэ биэрбэттэр улуйа. Сөпчөрө онон эһи хоруйгут. Көмө алабыт да. Көмө алабыт да. Айы. Эн тотяны. Көмө алыахха. Көмө бүтэһик көмөҕүтүн туттаҕыт. Это туоххачы. Онон бүтэһик көмөлөрүн туттабыт диэтилэр биэһэн биэһэн диэн баһаалыста көмпүүтэрбит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Тиварди. Төһө көмөлөстө Любовь и голуби вокзал для двоих. Любовь и голуби. Да. Сен выһырыган эппетте. Эн манныктары билэҕин баттым. Мин оҕо Вокзал для двоих. Манныктары иһин көрбөт этим. Вокзал для двоих диир Александр. Сеп онон чэрэ ылабыт. Чэ, Ыллыбыт. Ылар бахат. Ыллыбыт. Вокзал ыллыбыт. Театр эстрадалар Любовь и голуби турар. Болдун. Аха, вокзал для двоих диэтилэр. Ыллыбыт сөп бу сыыһа да көрүөххэйин. Людмила Гурченко ханнык киинэҕэ оруолун иһин СССР народнай артыыһа үрдүк аат иҥэриллибитэй? Вокзал буолар. Баһаалса сөптөөх хоруйу компьютербит көрдөр. Вокзал для двоих диэтилэр. Ва! Саша, Саша. Ити киинэҕэ Эльдар Рязанов режиссер, онно Гурченко оруолун оччотооҕу генсек Андропов, Юрий Андропов наһаа сөбүлүүр уонна олох артыыска СССР народный артыыһын туттарар. Өптө. Сөп, сөп, биир бириэмэ бар да уохту. Сөп. Дьонон хомуйа иһин бириэмэ бүтэн хаалла доҕоттор. Бүттэр. Аха, кэлэр хырыга кэлэҕин. Аһам буолар. Бээтинсэҕэ кэл буолар. Бастакынан киирэҕин. Бүттүбүт. Бүттүбүт. Эп онуттан кэнсиэр Туораабатыбыт. Буолар ду буолбат. Кэнсиэр хаһан нэдиэлэ ханнык күнгэр буолар? Суббота буолар. Дьэ чэ пятницаҕа кэлэҕин. Эп онон чэ күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эстрадабыт чаҕылхай сулустара Александр Бурнашов уонна Николай Андросов кытыннылар. Болҕомтоох иһин махтанабын. Кинилэр билиҥҥи туругунан дьэ бу үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэллилэр. Онон таһалгы хайдах киирсэллэрин көрүөхпүт. Кэлэр нэдиэлэҕэ олох анаарҕааман нэдиэлэ бэрт түргэнник ааһар суоҕа. Сотору кэминэн эмиэ бу саха студиятыгар хайаан да көрсүөхпүт диибин. Онон этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Дьэ этэҥҥэ.